여러분 안녕하세요. 한국에서 애터미 사업하고 있는 샤론 로즈 마스터 준이라고 합니다. Herkese tekrardan merhabalar. Ben Kore'de atom işini yapan Sharon Oz Master'cım. 네, 저는 원래 한국에서 벤츠코리아라는 큰 외국계 기업 회사에 다니고 있었어요. Ben normalde Kore'de büyük bir holding olan Mercedes-Benz'de çalışıyordum. 네, 터키도 젊은 사람들이 취업하기 어렵겠지만 한국도 굉장히 어려워요. Türkiye'de gençlerin iş bulması çok zor. Aynı şekilde Kore'de de öyle. 네, 저도 굉장히 어렵게 회사에 들어갔는데요. Ben de çok zor bir şekilde çok zor bir şirkete girdim. 저는 회사에 들어가면은 이제 제 인생이 되게 잘 될 줄 알았어요. 부자도 되고 막 벤츠도 사고 그럴 줄 알았어요. İyi bir şirkete girdiğim için artık hayatımın iyi ilerleyeceğini düşündüm. Hem iyi bir araba alabilirim, iyi bir şekilde yaşayabilirim diye. 근데 벤츠 굉장히 비싸잖아요. Ama bildiğiniz gibi Mercedesler çok pahalı. 네, 제가 보니까 한국보다 터키가 더 비싸더라고요. 근데 웃긴 게. Ama gördüğüme göre de hani Kore'de Türkiye'den daha pahalı. 저는 그럴 줄 알았는데 회사에 들어가니까 막상 그냥 똑같더라고요. 부자가 되기는커녕 그냥 맨날 그냥 일만 하고 너무 힘들더라고요. Ama böyle çok çalışıp zor bir şirkete girdiğimde sadece gördüm ki böyle durmadan çalışacağım ve neredeyse kendime bile vakit ayıramayacağım. 저는 어렸을 때부터 부자가 되는 게 꿈이었어요. Çünkü benim küçüklükten itibaren hayalim zengin olmaktı. 근데 생각해 보면은 주변에 여러분들도 그렇겠지만 친구나 아는 사람 중에서 회사 다녀가지고 일 열심히 해가지고 부자가 됐다는 사람 얘기를 들어본 적이 있으신가요? Ama sizin çevrenizde de tanıdıklarınızda da vardır illa ki hiç böyle bir şirkette çalıştığı için zengin olan birini duydunuz mu? 아마 없을 거라고 생각을 해요. Olmadığını düşünüyorum. 부자가 되려면은 사업을 하든가, 그쵸? Zengin olmak istiyorsanız bir iş ticaret yapmalısınız. 네, 근데 사업을 하기에는 사실 리스크가 크잖아요. Ama bu işi ticareti yaptığınızda da çok fazla risk var. 내가 만약에 가게를 뭐 차렸는데 무리하게 돈을 투자해가지고 망해버리면 끝이잖아요. Mesela ben bir dükkan açmak istedim ve çok fazla yatırım yaptığımda eğer batarsam bu benim sonum olur. 사실 저도 창업을 하고 싶었는데, 근데 제 친구 중에서 한 명이 크게 카페 창업을 했는데 망했어요. Ben de tam bu sırada bir iş açmadan iş kurma düşüncem varken arkadaşım bir kafe açtı ve büyük bir şekilde battı. 근데 그 친구가 원래 좀 잘 살았어요. 부자였어요. 근데 그 카페 사업이 망해가지고 크게 망해가지고 가난해진 거예요. O zamana kadar çok iyi şartlarda yaşayan zengin bir kişiydi ama o kafesi battıktan sonra çok fazla fakirleşti. 그래서 이게 사업을 하면은 잘하면은 정말 좋겠지만 잘해가지고 성공하는 경우는 많지 않고 그리고 실패를 하게 되면 정말 많은 걸 잃는구나라고 생각을 하게 됐어요. İşte o zaman da tabii ki ticaret yaptığında iyi yaptığın sürece iyi işler olacaktır ama iyi yapan insan sayısı da çok az. Battığında çok fazla risk ve zararı var diye düşündüm. 그래서 뭘 할까 하다가 저는 비트코인을 했어요. O zaman ne yapsam diye düşünürken Bitcoin yaptım. 터키도 많이 하잖아요. Türkiye'de de çok fazla Bitcoin yapılıyor. 네, 근데 했는데 잘 안 되더라고요. 잘 안 되고 회사에서 계속 그걸 보느라 일도 잘 안 되고. Ve yaptığımda gördüm ki gerçekten olmuyordu. Sürekli o şirkette çalışırken de sürekli ona baktığım için şirketteki işimi de iyi bir şekilde yapamıyordum. 그래서 그것도 그만두고 도대체 뭘 해야 될까? 내가 어떻게 하면 부자가 될까? 그런 생각을 계속 했었어요. O yüzden onu da bıraktıktan sonra gerçekten ne yapmam gerekiyor da zengin olabilirim diye düşündüm. 그때 저희 아버지가 애터미 사업을 하고 계셨는데 로얄 마스터라는 직급에 올라가셔가지고 유럽 여행을 보내준다는 거예요, 회사에서. 그래서 같이 가재요. Tam o sırada da babam atomi işini yapıyormuş ve atomi işinde Royal Master seviyesine geldiğinizde size ödül olarak bir Avrupa'da bir yat tatili veriliyor. Ona beraber gidelim dedi. 한국에서 유럽으로 크루즈 여행을 공짜로 보내준다는데 너무 좋은 거예요. Kore'den eğer Avrupa tatiline gidiyorsanız gerçekten bu çok iyi bir şey. 터키에서 한국 오는 것도 비싸겠지만 한국에서 유럽 가는 것도 굉장히 비싸단 말이에요. 그래서 공짜니까 얼마나 좋겠어요. Nasıl Türkiye'den Kore'ye gelmek pahalıysa aynı şekilde Kore'den de bir Avrupa ülkesine gitmek aynı şekilde pahalı. Ama tabii ki ücretsiz olduğu için ben de gittim. 그래서 당연히 간다고 했었죠. Ben bedava olduğu için gitmeyi tabii ki kabul etmişimdir.
갔는데 근데 굉장히 많은 로얄 마스터들 저희 아버지와 같은 직급자들이 많았어요. 애터미를 하시는 분들이. 근데 그분들 아들 딸들이 다 왔는데 그분들이 다 애터미 사업을 하고 있는 거예요. Ve oraya gittiğimde gördüm ki babam gibi Royal Master seviyesinde olan çok fazla insan var ve orada bu ailelerin çocukları, oğulları, kızları hep birlikte bu işi yapıyorlar. 네, 그래서 신기했어요. Bana çok ilginç geldi. 아니, 내가 알기로는 애터미는 네트워크 마케팅 사업인데 왜 자식들이 할까? Benim bildiğim Atomi bir network işi, neden çocuklarına öğrettiler? 저는 사실 네트워크 마케팅 사업을 굉장히 싫어하는 사람이에요. Çünkü ben de network işinden gerçekten nefret eden biriyim. 왜냐면은 저희 아버지도 사실 다른 네트워크 마케팅 사업을 예전에 하셨어요. Çünkü babam da daha önceden başka network işlerini yapmıştı 근데 잘 안 되셨어요. ama iyi yapamadı. 그리고 저희 아버지만 안 된 게 아니라 저희 가족들 전체가 다 했는데 다 잘 안 됐어요. Ve sadece babam değil, ailemin tamamı bunu yaptığı için hiçbir beceremedi. 네, 그래서 가난해졌어요. Ve gitgide fakirleştiler. 그러니까 얼마나 싫겠어요, 이 네트워크 마케팅 사업이. Ben de bunu gördükçe ne kadar nefret etmişimdir sizce? 그래서 아버지가 네트워크 마케팅 사업인 이 애터미를 한다고 해서 싫었어요. O yüzden babam da Atomi denen bu network şirketini işini yaptığını, tekrar yaptığını söyleyince yine nefret ettim. 그리고 관심도 없었던 거죠. Çünkü tabii ki hiçbir ilgim de yoktu o zamanlar. 근데 이런 사업을 자식들한테 시킨다는 게 정말 그게 이해가 안 되는 거예요. O yüzden böyle bir işi çocuklarına öğretmeleri gerçekten anlamadığım bir şeydi. 그렇잖아요. 자식한테는 사실 부모님이 좋은 것만 먹여주고 싶고 좋은 것만 입혀주고 싶은 게 부모님 마음인데 이 나쁜 다단계라는 걸 자식들한테 시킨다고 저는 정말 이해가 안 갔어요. Çünkü aileler genelde çocuklarına iyi şeyleri öğretmek ve iyi şeyleri bırakmak isterler ama böyle çok seviyeli bir şirket olan ve kötü bir işi neden çocuklarına öğrettiklerini hiçbir zaman anlamamıştım. 그래서 크루즈 여행 끝나고 한국에 와가지고 애터미에 대해서 열심히 한번 알아봤어요. Bu yüzden yat tatili bitip Kore'ye geldiğimde Atomi'yi etraflıca araştırdım. 만약에 애터미가 다르다면은 정말 다르다면은 뭐가 다른지 궁금했어요. 자식들한테 시킬 정도면은 뭔가 다르겠구나라는 생각도 했고요. Atomi gerçekten farklıysa, çocuklarına öğretecek kadar farklıysa, nesi farklı onu bir kez görmek istedim. 알아본다고 해가지고 돈이 드는 건 아니잖아요. Tabii ki ben onu sadece araştırmasını yaptım diye para kazanmıyorum. 네, 그래서 애터미가 다른 네트워크 마케팅이나 다른 점 그리고 애터미의 장점 그런 걸 제가 짧게 소개해 드릴게요. Bu yüzden Atomi'nin diğer network şirketlerinden farklı olan ve iyi yönlerini size anlatacağım. 첫 번째는 뭐냐면요. 애터미는 가입비, 유지비 그리고 진입비가 없어요. İlk olarak Atomi'de üyelik ücreti, her ay harcamanız gereken bir para veya sizin kendi olduğunuz pozisyonu korumanız için vermeniz gereken ayrı bir para yok. 그러니까 이 사업을 하는데 돈이 안 들어가요. Bu yüzden bu işe başladığınızda herhangi bir sermaye gerekmiyor. 사실 여기 계신 분들도 애터미 사업하시는 분들도 뭐 사업하는데 돈 안 들어가잖아요. 누가 이렇게 돈 내라고 안 했잖아요. Bu yüzden burada bulunan kişiler de zaten Atomi işini yapan, burada bulunan kişiler de siz bu işi yaptığınızda herhangi biri size para verin diye zorlamadı. 저는 사실 애터미가 네트워크 마케팅 사업 처음이라서 잘 몰랐는데 다른 네트워크 마케팅 사업은 돈이 들어가는 게 굉장히 많대요. Benim ilk network deneyimim Atomi ile olduğu için ben bunun çok doğal bir şey olduğunu düşünüyordum ama diğer network şirketlerinde bunların için hepsinin ayrıca para alındığını duydum. 근데 애터미는 돈이 안 들어가니까 부담이 없는 거예요. 내가 그냥 남들한테 권유하는 것도 쉽고요. Bu yüzden Atomi'de bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığı için rahatça yapabilirsiniz ve başkalarına bunu rahatça tavsiye edebilirsiniz. 그리고 부업으로 하기도 쉽고요. Ve ek iş olarak yapmanız da kolay. 사실 한국은요. 너무 이게 사는 게 어려워가지고 사람들이 투잡, 쓰리잡 굉장히 많이 해요. Şu an Kore'de yaşamak çok zor olduğu için insanlar 2-3 işi birden yapıyor. 너무 다 비싸져가지고요. 터키도 그렇잖아요. 모든 물건들이 너무 비싸지고 있잖아요. Bütün ürünler artık pahalılaştığı için aynı şekilde Türkiye'de de her gün fiyatlar artıyor. 그래서 그런 분들한테 사실 애터미는 부업으로 하기도 굉장히 좋은 직업인 거죠. İşte böyle kişiler için de Atomi'yi ek iş olarak yapmak iyi bir iş. 네, 두 번째는 뭐냐면요. 바로 글로벌 비즈니스예요. İkinci olan ise global işin mümkün olması. 저는 한국 사람이고 여러분은 튀르키예 사람이잖아요. Nasıl ben Koreliyim, sizler Türksünüz. 근데 여러분들이 물건을 사면은 그 포인트가 다 저한테 올라와가지고 제가 그거에 의해서 돈을 버는 구조예요.
Siz bu alışveriş yaptığınızda o alışverişlerin puanı bana geliyor ve bunlar biriktiğinde ise ben para kazandığım bir oluşum. 이 애터미는요, 오픈한 국가 전체 다 매출을요, 글로벌 원 코드로 내 아이디 하나로 다 사업이 가능해요. Atomi'nin açıldığı tüm dünya ülkelerinde tek kodla iş yapabilirsiniz. 여러분 아래에도요, 제 아래에 트리케이 분들 있는 것처럼 트리케이 분들 여러분 아래에 독일인, 영국인, 한국인, 일본인 다 들어올 수 있어요. Şu an benim altımda Türk ekibi olduğu için Türk ekibinin de altında Almanya'da bulunan insanlar, İngiltere'de bulunan insanlar bu insanların hepsi sizin alt ekiplerinizde yer alabilirler. 이게 진짜 애터미 비전이거든요. Gerçekten Atomi'nin vizyonu. 애터미가 지금까지 오픈한 국가가 25개예요. Şu an Atomi'nin açık olduğu ülke sayısı 25. 근데 아직도 오픈할 국가가 굉장히 많아요. Ama şu an bile daha açılması gereken çok fazla ülke var. 근데 유럽은요, 사실 애터미 오픈한 국가가 거의 없어요. Ama Avrupa tarafında Atomi'nin açık olduğu ülke neredeyse yok. 터키 오픈했고 영국 오픈했어요. Şu an sadece Türkiye'de ve İngiltere'de açıldı. 아시아에는 사실 애터미를 통해서 돈을 버시는 분들이 굉장히 많아요. Şu an Asya bölgesinde Atomi sayesinde para kazanan çok fazla insan var. 근데 유럽에는 오픈을 이제 막 했기 때문에 아직 아시는 분들도 많이 없고, 애터미 제품 안 써본 분들도 굉장히 많아요. Ama Avrupa tarafında açılalı fazla olmadığından dolayı Atomi ürünlerini kullanmamış insan da Atomi'yi bilmeyen insan da çok fazla. 그렇기 때문에 지금 여러분이 시작하면은 사실 아시아에 있는 사람들보다 여러분이 성공할 확률이 더 빨라요. O yüzden şu an sizler başladığınızda Asya'da bulunan kişilere oranla çok daha hızlı bir şekilde başarılı olabilirsiniz. 네, 여러분 네트워크 마케팅 회사 중에서 제일 오래된 회사가 아메이라고 아세요? Network şirketleri arasında açılmaktan çok uzun yıllar geçen şirket Amway şirketi. 네, 아메이 같은 경우에는 굉장히 오래됐어요. 60년 정도 됐고요. Amway açılalı çok uzun bir süre oldu, 60 yıl kadar. 오픈한 국가가 100개가 넘어요. Açıldığı ülke sayısı 100'ü aştı. 근데 애터미처럼 이 아이디 하나로 글로벌 사업이 가능할까요? Ama o şirkette bile tek ID ile Atomi'deki gibi iş yapmak mümkün müdür sizce? 안 돼요. O mümkün değil. 네, 근데 애터미는 되는 거예요. Ama Atomi'de bu mümkün. 근데 중요한 건 애터미는 아직도 나갈 국가가 굉장히 많아요. Burada önemli olan şey ise Atomi'nin açılacağı hala çok fazla ülkenin bulunması. 이제 곧 있으면은 독일이 오픈을 해요. Yakında Almanya'da açılacak. 네, 그러면요. 튀르키예 분들 독일에 굉장히 많이 살고 있잖아요. İşte o zaman Almanya'da yaşayan çok fazla Türk'ün olması. 네. 튀르키예 경제 상황이 안 좋아도 애터미 사업 그런 분들이 있어요. 애터미 제품 너무 막 비싸다고 생각하셔가지고 이거 사업 안 돼요. 튀르키예에서는 안 돼요. 그러시는데 괜찮아요. 왜냐면은 애터미는 글로벌 비즈니스라서 독일 분들이 물건을 살 수 있다는 거잖아요. 다른데 아래 멤버십이 다른 국가에 있다면. İşte o zaman orada yaşayan insanların olmasa Türkiye'de ürünler çok pahalı, Türkiye'de alacak durum olmayan kişiler var yerine Avrupa'da yaşayan, Almanya'da yaşayan Türkleri kullanarak, onların ekonomisini kullanarak işinizi büyütmeniz için bir fırsat. 터키 경제 상황이 안 좋아도 전혀 상관없어요. 왜냐면은 글로벌 사업이기 때문에 내 멤버십이 어느 나라에 있느냐에 따라서 전혀 관련이 없는 거예요. Bu yüzden Türkiye'nin ekonomisi kötü olsa da hiçbir şey fark etmiyor. Sizin altınızda bulunan üyelerinizin hangi ülkede olduğuna dair sizin başarınız değişiyor. 그리고 온라인 쇼핑몰이기 때문에 코로나나 이런 거 전혀 관련이 없어요. Ve bir online alışveriş olduğu için korona gibi böyle olayların da hiçbir ilgisi olmuyor. 오히려 코로나 때 온라인 매출이 더 많이 늘어났잖아요. Tam aksine korona döneminde olan satışlar çok fazla arttı. 애터미도 똑같아요. 온라인 쇼핑몰이잖아요. Atomi de sizin bildiğiniz gibi bir online şirket. 네, 그리고 사실은 코로나 때문에 굉장히 많은 가게들이 닫았는데 어려웠는데 애터미는 내가 어느 정도의 멤버십을 거쳐놓으면은 전혀 이제 걱정이 없는 거예요. Ve nasıl korona döneminde çok fazla insan zorlanıp dükkanlarının kapılarını kapattılar ama o sırada Atomi yapıp grubunu belirli bir büyüklüğe getirmiş insanların hiçbiri etkilenmedi bundan. 네, 세 번째는 3대 상속인데요. Üçüncü olan ise 3 kuşak aktarım. 이게 뭐냐면 내 아이디를 내 자식 그리고 내 손자까지 줄 수 있다는 거예요. 상속을 해줄 수 있어요. Bu ne diye sorarsanız sizin kullandığınız, para kazandığınız ID'yi sizin çocuğunuza ve torununuza miras olarak bırakabilirsiniz. 여러분 회사 다니다가
아, 나중에 내가 그만두면 회사에서 잘 그만뒀다고 계속 이렇게 돈을 주나요? 안 주잖아요. Normal bir şirkette çalışırken şirketi bırakmak istediğinizde o zamana kadar iyi çalıştığınız için bıraktığınız halde size para ödemeye devam ederler mi? 네, 근데 애터미는요, 내가 나중에 애터미 사업을 어느 정도 하다가 멤버십을 갖추고 내가 그만둬도요, 회사에서 계속 돈을 줘요. Ama Atomi'de bir yere kadar yapıp grubunuzu belirli bir büyüklüğe getirdikten sonra Atomi'yi bıraksanız da Atomi size para ödemeye devam ediyor. 네, 이게 얼마나 좋아요. Bu ne kadar iyi bir şey. 네, 사실 저도 내일이라도 갑자기 교통사고가 나서 죽을 수 있는 거잖아요. 그건 아무도 예상 못 하는 거잖아요. Çünkü ben yarın herhangi bir olay çıkıp bir vefat edebilirim. Bunu kimse tahmin edemez. 코로나가 올 거라고 아무도 예상 못 했고, 러시아랑 우크라이나 전쟁할 거라고 아무도 예상 못 했던 것처럼 그런 거는 인간이 예상할 수 없는 거잖아요. Korona gibi bir virüsün geleceğini veya Ukrayna ile Rusya arasında gibi bir savaşın çıkacağını kimse tahmin edemezdi. İnsanların tahmin edemeyeceği olaylar sürekli çıkar. 근데 저는 애터미를 했기 때문에 걱정이 없는 거예요. Ama şu an Atomi yaptığım için herhangi bir endişem yok. 무슨 일이 있어도 제가 만약에 무슨 일이 있더라도 저는 그냥 제 아이디를 제 자식한테 주면 되거든요. Çünkü ne iş ortaya çıkarsa çıksın ben sadece ID'mi çocuğuma vermem yeterli. 제가 갑자기 뭐 일을 못 한다고 제가 뭐 이런 코로나나 뭐 이런 걸로 인해서 일을 못 하면 어떡해요? 그런다고 해가지고 내 자식이 뭐 굶고 그러면 안 되잖아요. 나는 반드시 일을 하고 나는 무조건 소득을 만들어내는 그런 일을 해야 되는 거잖아요. 내가 가장이라면. Eğer korona gibi veya başka bir sebepten dolayı işi bırakıp çalışamayacak duruma gelsem o zaman ne olacak? Çocuklarım açlıktan mı ölecek? Ama bunun olmaması gerekiyor. Ben onlara bakmakla yükümlü olduğum için onları tamamen iyi bir şekilde onlarla ilgilenmem gerekir. 근데 애터미를 했던 사람들은 걱정이 없는 거예요. 왜냐면요, 내 아이디를 내 자식한테 줄 수 있어요. Bu yüzden Atomi yapan kimsenin hiçbir endişesi yok. Çünkü sadece ID'sini çocuklarına vermesi yeterli. 그러니까 3대까지 상속을 할 수 있으니까 정말 대박인 거죠. Ve bunda 3 kuşak miras bırakabildikleri için çok iyi bir şey. 네, 네 번째는 바로 애터미에서는 상한선이라는 게 있어요. Ve 4. olan ise Atomi'de gelir sınırı denen bir şey var. 이게 뭐냐면은 다른 네트워크 마케팅 회사는 돈을 버시는 분들이 일찍 하신 분들이 돈을 계속 벌어요. Bu ne derseniz diğer network şirketlerinde bu işe ilk başlayan kişiler her zaman en yüksek parayı kazanıyorlar. 근데 애터미는요, 그게 안 돼요. Ama Atomi'de böyle olmuyor. 더 이상 돈을 못 벌어요. Yani bir seviyeden sonra daha fazla para kazanılmıyor. 저 같은 경우도 사실은 애터미를 시작할 때 내가 너무 늦은 게 아닌가라는 생각을 했었어요. Benim durumumda da ben Atomi'ye başlarken çok geç kalmadım mı diye düşünmüştüm. 근데 저도 이 상한선이 있기 때문에 한 거예요. Ama ben de bu gelir sınırı olduğu için bu işi yapıyorum. 아니, 만약에 내가 들어갔는데 내가 돈을 많이 못 가져가는 구조라면은 내가 돈을 더 이상 가져갈 수 없는 구조라면 제가 시작을 안 하는 게 낫잖아요. 근데 애터미는 상한선이 있기 때문에 어차피 나도 나중에 상한선에 다다를 거고 이미 먼저 시작하신 분들도 상한선에 다 다르니까 이건 충분히 할 수 있는 사업이겠구나 이렇게 생각을 한 거예요. Ben de bu işe başlayıp ne kadar çalışırsam çalışayım geç başladığım için bir şey kazanamayacak olsaydım ben de başlamazdım. Ama Atomi'de bir gelir seviyesi olduğundan dolayı ben de bu çalıştığımda ve o seviyeye ulaştığımda ne kadar alacağımı ve ondan daha fazla kazanamayacağımı bildiğim için bu işi yapıyorum. 네, 저희 아버지도 상한선에 다다르셨고 저도 이제 그걸 위해서 열심히 일을 하는 거겠죠. Şu an babam gelir seviyesine ulaştı. Ben de o gelir sınırına ulaştı. Ben de o gelir sınırına ulaşmak için çalışıyorum. 저희 가족이 애터미에서 한 달에 벌어가는 돈이 7만 달러예요. Şu an bizim açımızda Atomi'de aylık kazandığımız miktar 70.000 dolar. 그게 1년도 아니고 한 달에 벌어간 돈이에요. Bu para bir yılda kazanılan değil, sadece bir ayda kazanılan para. 굉장히 많은 돈이잖아요. Çok fazla bir para. 네, 당연히 사실은 저는 한 5천 달러 정도 벌고 저희 아버지가 이제 나머지를 다 벌어요. Tabii ki ben şu anki seviyemde 5.000 dolar kadar kazanıyorum. Geri kalan babamın parası. 네, 대단해 보이려고 제가 이제 합친 거예요. Öyle şaşırın diye ikisini birleştirip söyledim. 네, 근데 사실 돈이라는 거는 여러분 진짜 벌려면은 내가 사업을 하거나 뭔가 해야 되는데 네트워크 마케팅도 이제 하나의 수단이란 말이에요.
Para kazanmak için ya böyle çalışmalısınız, farklı bir şeyler yapmanız gerekiyor. Network'te Atomi denen bu şey de bunların arasında bir seçenek. 근데 이 상한선이 없는 회사에 들어가면요. 나는 그냥 먼저 한 사람들한테 그냥 열심히 일을 하는 그냥 그런 사람이 될 뿐이에요. 나는 돈을 많이 못 벌어요. 다른 네트워크 마케팅 회사 같은 경우에. Ama bunu yaparken de bu gelir sınırı olmayan bir şirkete girmeniz sadece üstte zaten çok para kazanan bir kişiye daha fazla para kazandırmak için sıkı çalışan bir kişi olmanızdan başka hiçbir şey gerektirmez. 근데 애터미는 이제 상한선이 있기 때문에 좋다는 거겠죠? Ama Atomi'de gelir sınırı olduğu için çok daha iyi. 네, 다섯 번째는 뭐냐면요. 아자몰이에요. Beşinci şey ise Azamol denen site. 아자몰은 사실 튀르키예는 아직 없는데 한국에 있는 쇼핑몰이에요. Azamol şu an Türkiye'de olmayan sadece Kore'de bulunan bir alışveriş sitesi. 네, 이게 뭐냐면은 그냥 트렌디올 같은 쇼핑몰이라고 생각하시면 돼요. Bu ne derseniz Trendyol gibi bir site olarak düşünebilirsiniz. 트렌디올에서 정말 많은 제품을 팔고 있잖아요. Nasıl Trendyol'da çok fazla ürün satılıyor? 네, 근데 여러분 트렌디올에서 물건 사가지고 뭐 돈을 받아보신 적 있으세요? Hiç Trendyol'dan alışveriş yaptığınız için size para ödendiği oldu mu? 근데 애터미 아자몰에서는 물건을 사면요. 이게 나중에 애터미 제품처럼 포인트가 있어가지고 현금으로 받을 수 있어요. Ama Azamol denen bu sitede alışveriş yaptığınızda aynı Atomi sitesindeki gibi o ürünlerin de puanı olduğu için daha sonra size bu harcamalarınız nakit olarak dönüyor. 정말 많은 제품들이 있고 트렌디올에서 파는 거와 똑같이 그리고 뭐 스타벅스, 버거킹, 뭐 삼성, LG 뭐 그냥 모든 제품이 다 있다고 생각하시면 돼요. 근데 그 가격이 있고 포인트가 있는 거예요. Çok fazla ürün bulunan bir site. Aynı siz bu Trendyol'da olduğu gibi Starbucks'tan McDonald's'a kadar bu giyim markalarına kadar tüm ürünlerin bulunduğu bir site ve bunların da fiyatı ve aynı zamanda PVC denen puanı var. 근데 그렇기 때문에 애터미를 안 할 이유가 없는 거예요. 내가 모든 쓰는 그런 소비에 포인트가 있기 때문에 이거는 누구나 쓸 수 있는 쇼핑몰이기 때문에 이건 되겠다라는 생각을 한 거죠. İşte bu yüzden dolayı hani Atomi yapmanın yani yapmamanın anlamsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir insan Atomi ürünü kullanmasa bile elbet harcadığı, yaptığı farklı ihtiyaçlar olacak. 그런 분들이 있어요. 아니, 지금 터키에 없는데 무슨 소용이 있냐? Yani şu an hani bazı kişiler böyle de söyleyebilir. Türkiye'de olmayan bir site için niye böyle konuşuyor? 터키에도 나중에 들어갈 거고요. Çünkü daha sonra Türkiye'de de açılacak. 네, 그리고 사실 아자몰은 사실 한국에 이렇게 오픈한 지는 얼마 안 됐거든요. 그렇게 오래된 건 아니거든요. Çünkü Azamol Kore'de de açılalı fazla olmadı. 네, 근데 여러분 아래에도 한국인 파트너가 들어올 거고요. Ama bu işi yaptıkça sizin de altınıza Koreli bir partner girebilir. 그럼 그분들이 아자몰을 쓰시면은 그분들 포인트가 여러분들한테 다 들어간다는 거예요. Ve o kişi Kore'de bulunduğundan dolayı bu siteyi kullanırsa o kişinin bütün puanları size aktarılır. 네, 그리고 여섯 번째는 뭐냐면은 무한 단계, 무한 누적인데요. Ve altıncı olan ise sonsuz seviye ve sonsuz birikim dediğimiz madde. 무한 단계, 무한 누적이 뭐냐면요. 무한 단계 같은 경우에는 사실 그런 분들이 있어요. 네트워크 마케팅 사업하려면은 많은 사람들을 알아야 되는 거 아니냐고 말하시는 분들이 많거든요. Burada sonsuz seviye dediğimiz şey ne derseniz network işi bazı insanlar böyle biliyor. Ben network işi yapacaksam eğer çok fazla tanımam gereken hani çok fazla çevremin olması gerekmiyor mu? 근데 애터미는요. 많은 사람을 몰라도 돼요. Ama Atomi'de fazla tanıdığınız fazla insan olmasa da olur. 딱 두 명만 알아도 돼요. Sadece iki kişiyi tanımanız yeterli. 일단 애터미 같은 경우에는 바이너리 구조예요. Çünkü Atomi binary sistemde çalışıyor. 이게 뭐냐면요. 내 왼쪽에 한 명 사람 넣을 수 있고 내 오른쪽에 사람 한 명 넣을 수 있어요. Bunun anlamı ne derseniz sağınıza bir kişi, sağ tarafınıza bir kişi, sol tarafınıza bir kişi koyacağınız anlamına gelir. 네, 그래서 내 왼쪽과 오른쪽에 사람을 넣으면요. 딱 두 명 넣을 수 있는 거잖아요. Bu yüzden siz sağınıza bir kişi, solunuza bir kişi koyduğunuzda sadece iki kişi koyabilirsiniz. 근데 내가 많은 사람을 몰라요. 근데 내가 그 두 명을 열심히 애터미에 대해서 알려주고 가르쳤어요. Ve çok fazla insanı tanımıyorsanız sadece o kişiye Atomi iyi bir şekilde, sıkı bir şekilde anlatıp onlara her şeyi öğrettiğinizi varsayalım. 근데 그 사람들은 더 많은 사람을 나보다 알 수 있잖아요. Ve o kişiler sizden çok daha fazla insan tanıyor olabilirler. 그 사람들이 데리고 온 사람들도 다 여러분의 멤버로 인정을 해줘요, 애터미는. Ve bu yüzden o kişilerin getirdiği kişiler de Atomi'de sizin üyeniz diye onaylanır. 그리고 그분들이 데리고 온 사람들도 또
또 다 저의 100% 매출로 인정을 해줘요. O kişilerin getirdiği kişiler de %100 olarak benim altımda üye olarak onaylanırlar. 여기 계신 분들 중에서 사실 저랑 직접적으로 아시는 분들 거의 없잖아요. Nasıl şu an burada bulunan kişiler arasında beni bizzat tanıyan kimse yok. 근데 여러분들이 데리고 오신 분들도 다 저한테 100% 매출이 인정이 돼요. Ama bundan sonra sizin buraya üye olarak getirdiğiniz kişilerin satışlarının da %100'ü bana aktarılacak. 이게 정말 대박이거든요, 사실. Çünkü bu gerçekten bu mükemmel bir şey. 결국에는 나보다 나은 사람들이 계속 들어오거든요. Böyle yaptığınızda sonuç olarak sizden çok daha iyi insanlar geliyor. 나보다 나은 사람들이 들어와요. 나보다 애터미 설명 잘하고, 나보다 아는 사람 많고, 나보다 외국에 a는 사람 많고, 나보다 언어, 뭐 터키어, 독일어 뭐 더 많이 알고 그런 나보다 대단한 사람들이 들어와요. Benden daha iyi atomi sunumları yapabilen, benden çok fazla çevresi olabilen veya yurt dışında çok fazla tanıdığı olan, çok iyi dil konuşan insanlar siz çalıştıkça gruplarınıza giriyorlar. 그럼 그 사람들에 의해서 그룹이 갑자기 커지고요. Ve o kişiler sayesinde grubunuz birden büyüyor. 그런 사람들에 의해서 내 그룹이 커져서 내가 돈을 버는 그런 구조인 거죠. Ve o kişiler sayesinde grubunuz büyüdüğünde bundan para kazanılan bir oluşum. 이 무한 단계가 애터미 같은 경우에는 제가 안 데리고 오더라도 내 파트너가 데리고 오더라도 다 100%를 인정해 주잖아요. Bu sonsuz seviye dediğimiz şey sayesinde sizin tanıdığınız kişi olmasa bile o kişilerin getirdiği kişilerin satışları da %100 olarak onaylanıyor. 근데 다른 네트워크 마케팅 회사는요. 100%가 아니에요. Ama diğer network şirketlerinde bu puanlar %100 olarak aktarılmıyor. 네, 여기 계신 시벨 씨가 만약에 누굴 데리고 왔어요. 그러면요. 다른 네트워크 마케팅 회사는요. 그 실적에 대해서 100%가 아니라 50%로 이제 인정을 해줘요. 뭐 30%뭐 이렇게 점점 이게 떨어져요. Mesela burada bulunan Sibel Hanım başka birini üye yaptı ve o kişi alışveriş yaptı. O kişinin alışveriş puanı diğer network şirketlerinde o puanın sadece %50'si aktarılıyor. Daha sonra getirdiği kişinin puanının sadece %30'u aktarılıyor. Böyle puanlar aktarılması azalıyor. 그러니까 그런 네트워크 마케팅 회사들은 진짜 내가 아는 사람이 많아야 돼요. Ve böyle network şirketlerini iyi yapabilmeniz için gerçekten sizin bizzat tanıdığınız çok fazla insanın olması gerekiyor. 근데 애터미는 많이 모르더라도 이 무한 단계에 의해서 성공할 수 있다는 거예요. Ama Atomi'de çok fazla kişiyi tanımasanız bile bu sonsuz seviye dediğimiz şey sayesinde başarılı olabilirsiniz. 네, 무한 누적을 설명할 건데요. Ve sonsuz birikim dediğimiz şeyi açıklayacağım. 이게 뭐냐면요. 자, 이 애터미에는 제품의 가격과 포인트가 있는데 이 물건을 사게 되면은 물건도 받고 이제 포인트도 얻는 거예요. Atomi sitesinde sizin bildiğiniz gibi hem fiyatlar var hem de o fiyatların puanları var. Yani siz alışveriş yaptığınızda size hem ürün geliyor hem de bundan puan kazanıyorsunuz. 그리고 이 왼쪽 그룹과 오른쪽 그룹의 포인트에 의해서 내가 돈을 버는 구조인데요. Ve böylelikle sizin sağ grup satışlarınız ve sol grup satışlarınız sayesinde para kazandığınız bir yer. 다른 네트워크 마케팅 회사 같은 경우에는 이 포인트가 달마다 사라져요. Diğer network şirketlerin durumunda bu topladığınız puanlar her ayın sonunda yok oluyor. 그럼 내가 이렇게 쌓아놨는데 아까우니까 내가 이걸 맞추려고 물건을 막 사가지고 막 수당을 받으려고 막 그러시는 분들이 있어요. 근데 애터미에서는 무한 누적이 있기 때문에 수당을 받을 때까지 이 포인트가 계속 쌓여요. 차곡차곡 쌓여다가 나중에 돈을 받는 구조예요. Bu yüzden diğer network şirketlerinde bir ay boyunca puanlarına bakıp komisyon almasına azıcık kaldığında alışveriş çıkmadığını gören kişiler komisyon alabilmek için puanım kaybolmasın diye alışveriş yapıyorlar. Bu yüzden farklı bir ispi beklemedikleri anda harcamaya sebep oluyor. Ama Atomi'de siz bu puanınız birikip ve 300'e eşleşip o komisyon sınırına gelene kadar ne kadar zaman geçerse geçsin o puanlarınız silinmiyor. 그렇기 때문에 애터미는 그냥 내가 사고 싶은 거 물건 사면서 포인트 맞추면서 그렇게 편하게 하시는 부업자분들도 굉장히 많은 거예요. Bu yüzden Atomi'de de rahatça sadece ne zaman ürünü bittiyse o zaman alıp alt grup PV'leri de tamamlanınca bundan da para kazanan ve bunu ek iş olarak yapan çok fazla insan var. 이게 없으면은 내가 그냥 달마다 계속 그냥 이 포인트 안 없어지게 물건을 계속 사는 거예요. 내가 포인트 수당 더 받으려고. 근데 그게 오히려 돈을 더 많이 쓰는 결과가 초래되는 거죠.
Eğer bu özellik olmasaydı her ay puanlarımız yok olmasın diye komisyon alabilmek için ekstra harcamalara girecektik. Bu da aslında kazandığınızdan daha çok harcama yapmanıza neden oluyordu. 네, 애터미는요, 이런 많은 장점들로 인해서 굉장히 많은 성공자들이 나왔고, Atomi'de de bu iyi noktalar sayesinde çok fazla başarılı olan insan ortaya çıkıyor. 지금 시작하는 여러분들도 충분히 성공할 수 있는 그런 시스템을 가졌어요. Bu yüzden sonrası başlayan sizler de böyle bir sisteme sahip olduğunuzdan dolayı başarılı olmanız mümkün. 그 시스템이 뭐냐면요, 바로 석세스 아카데미와 원데이 세미나 같은 회사에서 제공하는 시스템이에요. Bu sistem dediğimiz şey ise şirket tarafından size sunulan Success Akademiler ve One Day seminerler. 이게 뭐냐면은, 다른 네트워크 마케팅 회사 같은 경우에는 저 같은 사업자들이, 이렇게 설명을 해야겠다. 그러면요, 본인들이 세미나장을 빌려요. 직접 돈을 주고, 호텔이나 뭐 이런 거를 빌려서 다 사람들 불러가지고 해요. 그러면 돈이 얼마나 많이 들어가요. 근데 애터미는요, 회사에서 그런 시스템을 다 제공해줘요. Niye dersinizde diğer network şirketlerinde bulunan insanlar ise insanlara bir şey anlatırsam, ders verirsem, toplarsam güzel olur deyip kendi ceplerinden bunu karşılayarak otellerde seminerler düzenliyorlar. Ve bu da aslında kazandığında harcama yapmasını sağlıyor ve benim gibi işçilerin hani sürekli olarak para harcamasına neden oluyor. Ama Atomi'de bütün bu şeyleri ücretsiz olarak şirket sağladığından dolayı siz de bunlara böyle hiçbir sıkıntı vermeden rahat bir şekilde katılıp ekiplerinizi de bunlara davet edebiliyorsunuz. 내가 만약에 설명을 잘 못하는 사람이에요. 그러면요, 그냥 내 파트너가 될 사람을 그냥 소비자나 그런 사람을 그냥 원데이 세미나나 석스 세미나에 그냥 초대하는 거예요. 같이 가는 거예요. Mesela ben bu işi düzgünce aktarıp iyi bir şekilde bilemeyen biriyim. O zaman benim ya tüketicim ya da partnerim olacak. O kişiyi alıp beraber Success Akademi veya One Day seminer'e götürmem yeterli. 정말 많은 사람들이 그 자리에, 세미나 자리에 있을 거고요. 그리고 회사에서 다 준비돼 있어요. 다 설명을 해줘요. Orada çok fazla insan bulunuyor ve şirket tarafından her şey hazırlanıp her şey iyi bir şekilde anlatılıyor. 네, 그렇기 때문에 애터미에서는 다른 네트워크 마케팅 회사에서도 이제 실패하신 분들이 애터미 와서 굉장히 많이 성공을 하세요. Bu yüzden diğer network şirketlerinde başarısız olan kişiler Atomi'ye geldiklerinde başarılı oluyorlar. 그분들이 하시는 말씀이 다 똑같아요. 애터미는 모든 걸 회사에서 제공하기 때문에 쉽대요. Bu kişilerin söyledikleri sözlerin hepsi aynı. Onların söylediği söz ise Atomi'de tüm her şey şirket tarafından karşılandığı için yapmak çok basit. 저희 아버지도 다른 네트워크 마케팅 하셔다가 이제 실패하시고 애터미 오셔서 성공하신 경우고요. Benim babam da diğer network işlerini yaparken başarısız olup Atomi'ye geldiğinde başarılı olmuş bir durumda. 정말 많은 분들이 저희 스폰서들이 다른 네트워크 마케팅 하시다가 잘 안 되셔가지고 다 애터미 하시는 분들이에요. Çok fazla insan, aralarında bizim sponsorlarımızda bulunan çok fazla insan bir diğer network şirketlerinde başarısız olmuşken Atomi'ye gelip başarılı olan insanlar. 네, 너무 쉽다고 다 성공하신 거예요. Çok kolay olduğu için hepsi başarılı oldu. 그럴 수 있었던 거는 일단 회사의 시스템이 제일 컸고요. Böyle olmasının sebebi olarak da şirketin sunduğu sistemin en büyük etkisi çok büyük. 그리고 제가 지금까지 말했던 마케팅 플랜, 그게 정말 대단했던 거예요. Daha sonrası için şimdiye kadar açıkladığım kazanç planı gerçekten mükemmel bir plan. 근데 더 대단한 건 뭐냐면요. 애터미는 사실 제품이에요. Ama bundan daha ayrı olan ve güzel olan şey ise Atomi'nin ürünleri. 여러분들 애터미 제품 써보신 분들은 알겠지만 좋아요, 품질이. Atom ürünlerini kullanmış kişiler varsa kalitelerinin iyi olduğunu bilirler. 애터미 제품은요, 콜마라는 회사에서 만들어져요. Atom ürünleri Kolmar denen bir üretici firmada yapılıyor. 이 콜마라는 회사는요, 한국에서 가장 유명한 회사예요, 사실. Kolmar denen şirket Kore'de en ünlü üretici şirket. 정말 많은 브랜드의 제품들이 콜마에서 만들어져요. Çünkü çok fazla markanın ürünleri Kolmar'da yapılıyor. 근데 이 브랜드만 체인지가 되는 거예요. Burada sadece markalar değişiyor. 근데 당연히 제품의 퀄리티는 보증이 된 거고요. Bu yüzden o üretilen ürünün hani ham madde kalitesi ve teknoloji kalitesi de buna göre ayrılıyor. 이런 제품들이 정말 퀄리티가 얼마나 좋냐면은 대한민국 정부에서도 앱솔루트 세트 같은 경우에는 세종대왕상이라고 해가지고 정말 그 말도 안 되는 화장품에 이런 상을 줄 수 없는데 그런 상을 줄 정도로 퀄리티가 좋다는 거예요.
Bu kalite ne kadar yüksek derseniz bizim ürünlerimiz arasında bulunan Absolute serisi Kore'de Sejong Haktan denilen bir patent ödülü. Yani kozmetiğin içine hayatta giremeyecek bir teknolojiyi soktukları için ödül alan bir kaliteye sahip. 사실 네트워크 마케팅 사업은요, 사람이 많아야 되고, 그리고 제품을 사는 사람들이 많아야 돼요. 제품을 쓰는 사람들이 많아야 되는 거죠. Tabii ki network işinde çok fazla insan ve ürünleri alıp kullanan çok fazla insanın olması gerekiyor. 근데 제품이 안 좋으면 사람들이 살까요? Ama ürün iyi olmazsa insanlar alır mı? 근데 애터미는요, 제품 써보신 분들 알겠지만 좋아요. Ama Atomi ürünleri kullananlar bilir çok iyi. 그렇기 때문에 애터미 사업을 안 하시는 분들도 그냥 애터미 제품을 쓰시려고 사시는 거예요. Bu yüzden Atomi ürünü bilen kişiler de sadece Atomi ürünlerini kullanarak yaşıyor. 근데 그렇기 때문에 사실 그런 분들이 있어요. 지금 튀르키예는 아직 한국처럼 제품이 많이 없다라고 하시는 분들이 많거든요. 언제 들어오냐고 계속 그러세요. Ve böyle kişiler de var. Türkiye'de Kore kadar çok fazla ürün yok. Bu ürünlerin hepsi ne zaman Türkiye'ye gelecek diye soruyorlar. 네, 사실 한국에는 애터미 제품이 500개가 넘어요. Şu an Kore'de bulunan Atomi ürünü 500'ü aşkın. 근데 튀르키예는 아직 많이 없어요. 한 40개, 50개 정도 되는 것 같아요. Ama Türkiye'de şu an çok fazla yok. Yani 70 kadar ürün var. 근데 정말 여러분들한테 좋은 기회예요. Ama bu sizin için gerçekten çok iyi bir fırsat. 왜냐면요, 여러분, 만약에 애터미 제품이 정말 많이 출시가 되면요, 그러면은 여러분들 주위에 애터미를 모르시는 분들이 없을 거예요. Bunun sebebi ise eğer Atomi gerçekten çok fazla ürünü piyasaya sürerse o zaman sizin çevrenizde Atomi'yi bilmeyen kimse kalmayacak. 그렇지 않아요? 그러면은 결국에는 내가 나중에 데리고 올 사람들, 내 그룹에 데리고 올 사람들이 없는 거예요. 너무 많이 이렇게 가서. Bu da yani böyle olduğu durumda da sizin çevrenizde üye yapacak kimsenin kalmayacağı anlamına geliyor. Çünkü herkes zaten üye olmuştur. 네, 그래서요, 애터미는요, 지금 제품이 많이 없을 때 오히려 여러분들이 하셔가지고 이런 특권 같은 걸 좀 누리셨으면 좋겠어요. O yüzden şu an Atomi ürünlerin çok fazla olmadığı bu zamanda sizin bu işe başlayıp işinizi geliştirerek bundan faydalanmanızın iyi olacağını düşünüyorum. 네, 그리고 애터미가 진짜 돈이 돼요라고 하시는 분들이 있거든요. Ve gerçekten Atomi'den para kazanılıyor mu diye soranlar da var. 네, 이거는 제가 방금 막 준비를 한 건데요. Bunu ben biraz önce hazırladım. 이거는 이제 저희 파트너 중에 한 명이에요. Tablonun sahibi bizim partnerlerimiz arasından bir kişiymiş. 화면이 잘 보이나요? Ekran iyi gözüküyor mu? 네, 이게 지금 리라로 계속 들어오는 거잖아요. Yok, daş barajı. 이게 돈이 계속 이게 터키 돈으로 들어오는 거잖아요, 여러분. Buraya baktığınızda sürekli olarak para kazanmış. 네, 애터미에서 이분도 이렇게 돈을 벌 거라고 생각하지 못 하셨던 분이에요. Burada gördüğünüz kişi de Atomi'den bu kadar fazla para kazanabileceğini hiç düşünmemiş biriydi. 네, 실제로 이분도 애터미가 진짜 돈이 돼요 하다가 진짜로 이제 돈이 되니까 정말 놀라시고 정말 지금 열심히 하시는 분이에요. Bu kişi de Atomi'den gerçekten para kazanılıyor mu derken yaptığında bu kadar para kazanıldığını görüp şaşırıyor. 애터미 열심히 처음부터 끝까지 포기하지 않고 하신 분들은요, 돈 계속 버시고요. Atomi'ye başlayıp başından sonuna kadar vazgeçmeden çalışan kişiler gerçekten para kazanıyorlar. 중간에 하다가 포기하신 분들은 그냥 끝나는 거예요. Yaparken ortasında vazgeçen insanlar için bitiş oluyor. 왜냐면 애터미가 처음에 돈이 안 돼요. Çünkü Atomi'de ilk başladığınızda para kazanılmıyor. 네, 처음부터 이걸 막 한다고 해가지고 막 돈이 엄청나게 벌리고 막 그런 구조가 아니에요. Bu işe bu işe başladım diye çok fazla para kazanabileceğiniz bir oluşum değil. 그렇기 때문에 내가 만약에 이 사업으로 나는 굉장히 빠르게 돈을 벌 거야라고 하시는 분들이 계시다면은 전 차라리 다른 걸 하셨으면 좋겠어요. 딴 걸. O yüzden ben bu işe başladığımda çok fazla para kazanacağım diyen, böyle düşünen kişiler varsa bence başka bir işe yönelmeleri çok daha iyi olur. 네, 그래서 애터미가 돈이 되는 건 확실하고요. Bu yüzden bunun açıklaması olarak Atomi'de para kazanılması bir gerçek. 새로 오신 분은 애터미에 대해서 정말 많이 알아보시고 내가 할지 안 할지를 선택하셨으면 좋겠어요. O yüzden yeni üyeler varsa bu kişilerin Atomi hakkında iyice bir araştırma yapıp kendilerinin yapıp yapmamasına karar vermesi çok daha iyi olur.
내가 알아본다고 해가지고 돈이 드는 건 아니잖아요. 그냥 시간이 나갈 뿐이지. Tabii ki bu araştırma yaptığınız anda siz para kazanacağınız diye bir şey yok. Hepsi aslında bir zaman problemi. 저희 가족은 애터미를 만나가지고 저희 아버지가 애터미를 만나가지고 부자가 됐고요. Benim ailem, babam Atom ile tanıştığı için zengin oldu. 인생이 달라졌어요. Hayatı tamamen değişti. 오늘 오신 분들도 이 애터미를 통해서 인생이 달라질 수 있고요. Bugün buraya katılan kişiler de Atom sayesinde hayatını değiştirebilir. 애터미는 나 혼자만 부자가 되는 사업이 아니라 내 가족, 내 친구, 내가 아는 사람 모두가 부자가 될 수 있는 비즈니스예요. Atom sadece sizin zengin olacağınız değil, sizin ailenizin, arkadaşlarınızın ve çevrenizi zengin yapabileceğiniz bir iş. 그래서 애터미에 대해서 제대로 한번 알아보시고 판단하셨으면 좋겠습니다. O yüzden Atom'u iyi bir şekilde araştırıp kendi kararınızı verirseniz çok güzel olur. 네, 그럼 여기까지 하겠습니다.